Ngulu aidam ayasu pa aido. Kapiladam mo din sa kote kenmang. Ngulu kaso padudungan be angkumilo. Ngulu lalgo suya. Dalong ngulu dadam bursuto kom dala ati agar kay mer. Ngulu ka amal kalaga pa mo tanam kamang. Dam Bible lo Ecclesiastes 12 verse 7, Genesis 3 verse 19, 1 Peter 1 verse 24. Lo sikap po bitong ngulog amal sa ito damula dito longa ko kede piye ko deta kam da isor ka man idan bari log landa longam isor ka poling nama nakilang ngulog aid laga pa mo risupay do aid lo min ngulog aroy nama kadon nakilang ngulog tudo so aid naman ang pangkupam la mo pa aid do bungulong uyo ko yat kolok lalentong ko uyu akhiram nyong mo pa am labi ka anam de be nguluk pa bang mobin pa am labi amoso ala da dina dugan pato mungkin kito ka betulin ka no dua maasibati ko te tipa man kosam jola gundam ligla tangdom luwan gala akil sukalla yilka to lupulu reto ginilaw ng namam gato nguluk lagapa angke ada dalam anggala Eloi lama sawak tani mula ulo ko klaw si Vito ela bik abu ama ya belum mablang ka mula rutum ka lo o Vito ikilang nguluralan ko nam tatenga ngulu adin agerem mapala arolog ye pa ayah 1 Corinthians 3 verse 4, Galatians chapter 5 verse 19 no katoka arolog ye mulamin ngo tulna palay kun mululod ka arom upa galaya pa ayah Ephesians chapter 6 verse 14 no kapagkasaman do din adila arolog ye la danang ito igay din ngulong miso pa ay dong ngorutum makenduwong dan pa 1 John 2 verse 3 la at babi ko no dadam adin naman lo kendokom rutum ko polig namam iga mamala de ate kamang rutum ko kangkolo de ate kamang ngulu rutum ko poligan iga namda guma aya nama bengkang ken nama nguluk tanya mosok ke kurang takanan nyok kupan na dedem miram tokong dan no edilo sieko din dalo no bomai ngulus soka kami lo lajar karang miram ami doing ko tatun Luke 16 verse 19 soka kami lo miram ami si miram runak ko buking takamate kanya moso kain tuay idila bisito ko din dalaw budam ati akam bom kumapa norok lo gitu ko kaya tani amo so dadam kapo tokom miram tokom dan nyokupan na idolang nguluk ait ke yenam na ait aman pangkunan na idilo ko may nguluk pero amo talo miram dan mo yalum na da kami nguluk yenam si ngo pa adong longa ko geku ame olen na longa hotel ko yenam si nguluk tani amo sok longa ko merong ko dalong mo dadam kapito ko pai kumayakan nyamong sina jadi isor ka po nanti ima po iya di dalong uluk ay da kapti ko dalong ulu dadam rogo tokom tadbi may idala isor ka po nampi yela ay dubadangam iru sumulo mulu turiar namam pai ko po nampi yina kedem langang ko pa labi adak ko John chapter 14 verse 1 to 6 lo kapay ikilang ulutaka marutum ke ay kom turiarna dumlubam pangkupa mewasulaju 2 Timothy 4 verse 8 talo ke Philippians 3 verse 14 so anam ke sapa mulu turiarna yanamam turiarna dumlubam pangkupa mewasulaju longa ko bi ay ko bi engke bangke ko talong ulu lalgo sumara pangulu iru sulapa
ngulu ke yenamem nguluk sinamem kalau sumang. Ecclesiastes ke 9 verse 12 ho annam kesa. Ngulu adilo din sien adilo de turien na de ngulu pola sumang so pangulu aseru ya busudala kom. Ngul ke sinam nyong nam de kana ate ala dong. Da ngulu kalau humang aru pola sumang. Dakila nguluk ait ke iru super emla. Ait ke lagangem iru super emla. Ait ke badangem iru super emla ngulu. Mubo sulaju harus super lagi ngulu ho Ecclesiastes 10 verse 18 kisah 18 ho adbitung. Dalo kata lo ngulu supak ke turdungem tanya mo so dudungem ngulu ke ait ke lega pe murusude turiar namem lang nok sinamem nguluk ulende. So Deuteronomy 30 verse 19 so pobitung nguluk tanya mo hotur dungem teong among pangko penam na kom nokke mengkolog iya dalok ke mepak nam da kom nokke mengkolog iya no sedi ke ponamem IP igala ye melo no teong among ampai ku dalok ke no umum na papa lo ngo sedim kendung ememelo no tu no ke teolo sinama ngul ke teolo sinama puye dekila ngulu angong kedara ngulu meji sulaju aru ngulu rutum ke ayang ngulu ken pa sulaju.